Bible dungjuia chu damun meidil, hiche tonsot mei hi ipi jeh a um ding ham tia ahile, Satan le ama nungjui vantil gilou ho ding jeh, amaho kihalna dinga kisem ahi. Hijeh a chu, sopite ho, hoitah in ngaito leu chun, nuijat umtah le lungthim a question doh thei chu ipi ham tile, tunia hi Satan le avantil gilou ho chu damun meidil a chu akigo lou lai ahile, ipi dinga tunia hi mihem ho hi damun meidil a go dinga isol sol jing ham na. Hiche hi ingaito le nuijat umin, amavang ingaito to chan ahile, hiche hi kihilna dihlou ahi, ti hi imudoh thei uvin ahi. Tuhin thudoh khat Evangelist pu hin dong kit ing kate. Abana kahin doh ding thudoh hi ivet na le tulai miching mithem itam tauvin na. Konkhat loi chun, Pathen hi mi ngailut Pathen ahi a le, ipi dinga damun a mi go ding ham ti ho jong question um jin na. Ati a le Bible in hiche mihem, michonse ho kisuhmangna damun meidil hi Bible in ipi ti sei ham? Hiche question hi tua loipan asei bang a chun, one of the biggest question by the atheist ti tau tina. Pathen tahsan lou hon, athudoh nau, athupi pen chu ipi ham ti teng le, iti Pathen ngailut lungset um khat chun, mihem chu meidil a go ding ham na, ti chu ahi jengin. Ahivang, Bible hi ivet teng le Bible answer kicheh tah in eipeh uvin ahi. Amasa penpen a chu, tua, tu chunga study bol chu ipi ham ti teng le, ikihilkhel nau chu na. Meidil hi um, ikihilkhel nau khat chu ipi ham ti le, meidil hi eihon atonsot na kakat jing ding ti pau khu ikihilkhel nau hi na. Bible in adihtah sei chu ipi ham ti teng le, meidil chu um ding ahi. Na, um ding ahi, ahivanga atonsot na kong lou ding ahi ti chu. Kicheh sel a chu na. Ni ijat ham vang kahepoi, achonna dungjui cheh a tin, atonsot na vang kong lou ding. Ahile, tua chu, meidil chu, chom henlang sao ta jongle, ipi ti dan a Pathen in meidil amanchah ham chu na. A question chu. Answer chu, Isaiah bung 28 chang 21 ivet teng, chang 21 khu ivet teng ta jongle hin. Pathen in meidil a mi a le, Bible tah jeng jong, athil kidang bol ati chu. Ajeh chu aman anatoh kidang chu atoh theina ding le, anatoh kidang ti chu meidil a Pathen ngailut lungsetna dim Pathen in meidil khat a, meidil a mi khat agago a, michonse asuhmang chu kidang tah ati na. Akidang tah natoh ahi, strange work atin Bible in jong. Athilbol kidang tah chu amolso theina dinga, Pakai chu Perazim molsang banga hung thouva, Gideon phaiya banga chu hung lunghang ding ahi, tin. Migilou ho Pathen in gotna peh a, ahalmang a ho hi, Bible jong kidang tah natoh atin. Ahivang Bible in kicheh tah a sei chu ipi ham ti teng le, Second Peter bung 3 chang 9 a hin, hitobang migilou ho, michonse ho, genthei hahsat athoh louna dinga chu Pathen in jong chance na tamtah vei apeh ahin. Hichu Bible in ipi ti sei ham tile, mi khat touvin geisang asah chu Pakai athutep lamdol a geisang ahipoi. Koima amangthah lou, amangthah umlouva, mi jousen lung aheiman nading ngaito a, eiho jal a khongai sot ahibouve. Na, eiho lungset ingailutna jal, meidil a iche a genthei ithoh louna diuva chu, Pathen hin sot tah a eingau a, eingau u ahi ti chu. Kisihna nei theina diuva chu, Pathen hin panlah ahi tin. Ahinla, mi khat in chonset chu angailutna, akolchah teitei a le, chonset chu suhmang, alou theilou a suhmang ding ahi jeh a chu chonset ahalna chu, chonset kolchah pa hal kha tha ti ding jeng in na. Hijeh chun migilou atoh kha in sopite, tunia Pathen in meidil a mi hal hi kidang tah ahin, hijongle hitobang abana adang ding chu option umlou hi Pathen a dinga jong. Chonset ngai le chonset koh pa chu, achonset suhmangna chu asuhmang tha pai ding ahi ti chu Bible in kicheh tah a eiseipeh u ahi. Ezekiel bung 33 chang 11 khun vet teng a jongle hin, amaho henga chun seiyin, keiman kahin bang ngeijin, tin Pakai Pathen in aseije. Keiman migilou thina a ahin lunglhaina kaneipoi. Migilou thina a lunglhaina kaneipon. Migilou chu alampia kona ahung kiheija hinna anei ding chu kalungdei ahi. Vo Israel insung, nangho kiheijun, nangho nagitlouna ho lampia kon chun kiheimang un. Ajeh chu ipi dinga nathi diu ham? Na, Pathen ipi dinga nathi diu ham, atin. Hia chu sopite ho. Pathen in achate hi athi ding khatcha adeipoi. Hijongle chonset akolchah tah a thi teitei ding ahi, ti pa chu Bible kicheh tah a ahilou ahi. Bible in jong, Pakai in hitin asei, Nachonsetna gitlounau lampia kon hung kiheuvin, ati ahi na. Hijeh a chu, tuni hi Pathen in hinkho damna, tu hinkho hi eiho a dinga kisih lungheina ding, hiche manthahna ilhun louna diuva chance eipeh u ahi. Bible in damun meidil chu tonsot mei atin, hiche tonsot mei chu koukou jenga kichai theilou na, mit theilou ham, ahilou le ipi ti ham, hiche hi Bible a kona neihin seipeh diuvin kahin teme. Henge, Bible gasim jeng utin, Bible in Matthew bung 3 chang 12 hin, aman akhutna godal achoi a, aman aphul jat ngimsel intin, achang apang sunga akhum ding, na, apha ho sese chu achang pang sunga khum ding tina ahi chu. Khang kichai teng le hin, Pathen in thu atan ding, athutanna, apha sese chu ama chang pang sunga kikoi ding ahitan. Ahivanga, chang se ho chu ipi ti ham, ase vang chu mit theilou mei a ago vam ding ahi ati. Hiche laiya mit theilou mei, na, mit theilou mei hi ipi tin ham, ti Bible a hin, sah a chu unquenchable fire na, kisumit joulou na, mei atin. Ahile hiche Bible a ivet teng le hin, mit theilou mei, atonsotna kong jing chu, example a, atonsot mit theilou kiti ho hi, example hoitah Jeremiah 17:27 eipeh u hi chu hitin asei na ahi. Hiche lai Pathen miten, asei ngai a, tahsan umtah hinkho man hiuva le, Pathen in, Jerusalem chu mit theilou mei a kahalmang ding ahi tia gao a anasei chu. Themgao koma na. Hichu ahinla nanghon, choldo ni jabolna ding le, choldo ni a Jerusalem kotpi a lutna a pohgih pohlouna dinga kathu nangailou ule, chuche kotpi ho phunga chu mei kakonsah a, ti chu na. Mei kakonsah a, hichun Jerusalem a leng inpi ho a, akah vam a, mitlou ding ahitai ati. Mit talou ding ti chu. Unquenchable. Koiman asuhmit lou ding tina ahi chu. Hiche meikong chu na. Ahile sopite ho, Bible in mitlou ding ati chu ipi ti explain ham ti teng le hin, Thusimbu nina, bung 36 chang 19, 21 chu ivet teng le hin, prophecy gaothu ana sei banga chun Jerusalem mite chu sei ngai pouvin angailou jeh uva chu ipi ti tam tile agal mite ahungin Jerusalem chu ahin hal tapeh u ta chu. Na, ahin hal a iti tam tile chulai. Chule Pathen in chu ahal un ti chu. Houin chu seina ahi na. Jerusalem bang asuchim un, leng inpi jouse mei in ahal un, chua um le bel pha ho jouse chu asumang hel un ahi. Gamsung in acholngah ni aman kahsea, Jeremiah kama Pakai thu guilhun na dingin, ajeh chu kum 70 asuhbulhit na dingin, agoh kiva aum laisea acholngah ni chu anit in ahi. Chulai a kichehtah a, mit theilou mei, unquenchable fire hi, mit theilou mei a kahal ding ahi ti chu Pathen in. Ahile, hiche chu kum ijat chu ham khat na hi, agal mite ho chunga, hiche mit theilou mei a chu hal tapeh chu. Ahile, tua kadoh nom chu, mit theilou mei chu tuchan a kong nalai ham na. Kong talou chu, chuchun ipi vetsah ham ti teng le, amei pa chu sei ahin. Amei hat dan pa chu sei ahin na. Akah sot, akah chom ding pa chu seina ahin. Hiche lai hi ivet teng le hin, Pathen mei ahat dan dan chu, agal mite aman chu ahal leu, Jerusalem chu kajeng ahin. Tuchan a kimu talou ahin. Hiche lai imu thei u chu ipi ham ti teng le, amei chu, akong ding, tonsot a akong ding tina ahipoi, khatvei akah chu aban kinung mu talou ding tina ahi bou e. Mit theilou mei chu ina ve tauvin, aban le tua chu tonsot mei ati kit na Bible hin. Tonsot mei chu ipi ham ti hetthem theina dinga chun, Bible Jude chang 7 na khu. Bung 1 bou na hin Jude khun, chang 7 na khun, Sodom le Gomorrah chule akimvela amaho tobang khopi ho chengse, huh le jon thanhoi patna lama kipumpi a, chule tahsa lam danna nungjui ho chun vetton dinga phulahna tonsot meisa athohgim bang u chun. Sodom le Gomorrah kihalmangna meikong chu Bible in tonsot meisa atin. Ahile tuchan a kong nalai ham na. Tonsot da ding ahile. Hichun aseinom chu ipi ham tile Pathen a kona hung kong meikong chu ahat dan pa chu seina ahin, ahi bouvin na. Ahat dan pa Sodom le Gomorrah khopi chu ahal le, asunga mi ti, a in alou, mi jouse abona ahalmang jeng ahin. Chitui jo, evangelist bou seitan, chitui kisoh jeng ahin na. Hiche chu a effect, ahat di dan pa chu aseina ahi bouve. Aban le laiya hin Second Peter bung 2 chang 6 ma jong khun ivet teng le. Chule Sodom le Gomorrah khopi teni chu vutvai asosah a, themmo channa a alekhum a, chule Pathen ngaisah lou ho chunga itobang alung chunga itobang alunghan ding chu avetsahna asem ahi. Hiche hin, meikong hin, Sodom le Gomorrah a chun, khatvei teng le Pathen in, hiche tobang a chun miho chunga ahin bol ding ahi ti chu. Sopite ho, Sodom le Gomorrah hal meikong, tuchan akong tapon, hijongle khatvei le migilou ho halna a Pathen in, vana kona ahin koulhah ding meikong chu, hiche sanga chu hat jo nalai ding ahi ti chu kicheh tah in eimusah uvin ahi. Kipah lheh jingin, damun meidil chungchang le michonse ho kisuhmangna ding chungchang thu a hin Bible in ipi asei em ti toh, mi tamtah lungboina, Christian ho tamtah, Christian tamtah mi boina ho thudoh, Evangelist pu a konin Bible in ipi ti asei em ti pa chu ihin ngai uvin, tamtah ikicheh diu katahsan e. Tua hi kahung kihoulim lhon na ding le Evangelist pu kahin doh nom chu ipi ham tile, tulai mi tamtah in damun meidil thu asei teng ahile, Pastor, Evangelist ho le Pathen thuhil ho jong hin apansat nau hi, mihaopa le Lazarus, Pakai Jesu Christa in thusim asei, hiche chungchang thu hi ahin, Luke bung 16 sunga Lazarus le mihaopa thusim hi neokhat ana veu hitin. Hichea kisei thusim hi damun meidil chungchang thu kiseina a pansatna thei ham, kihilna hi, ahilouva le ipi aseina mong ham ti hi, Evangelist pa ana dong utin, ana kihoulim ute, achaina dingin. Ahile, Evangelist pu, hichea Luke bung 16 sunga Lazarus, mihaopa le Lazarus chungchang thu a hi, mi tamtah in, thuhil tamtah in, damun meidil chungchang thu ahil teng le, hiche thusim hi pansa in ahil jiuvin. Hiche damun meidil kiseina ham, ahilouva le, damun meidil doctrine hi, hichea hi base thei ham, hiche pansa hi kihilna thei ham, ahilouva kihilna theilou ham. Bible in akou nom pen ipi ham, hiche neihin hilchenpeh diuvin kahin teme. Hiche Luke bung 16 hi, mihaopa le Lazarus hi leiset pumpia mi jouse boina ahitan na. Ahi, chulai a, ihet diu khat na pha chu ipi ham iteng le, Bible hi sim teng le, a context vet ngai hin. Hoilai mun a kisun a, ipi bol a lai kisun ham na, hoilai lai kisun ham ti ivet ngai hin. Eihon, Bible, hitia hi idei lai lai isim a, idei lai lai ilah le chun hithei lou hin. Hiche a context jong hi vet teng a, ipi bol a kisun ham ti vet teng le, abul lang khu vet teng le, ipi lah a um ham ti teng le, thulem lah a um chu. Thulem kiseina tamtah lah a um hin. Hiche thulem kiseina lah a jong chu, chang hi thulem hinte tia gel masat ngai hin na. Aban teng le, aban a het diu khat chu ipi ham ti teng le, Bible in thu poimo khat hi khatvei bou asei lou hi. Tamtah vei asei. Tua chu mihaopa Lazarus chungchang hi vangam kai le kailou le, meidil, mihaosa, migenthei, thoh hahsat, thoh genthei, vangam a aki welcome dan thusim ahin. Hichu Bible mun dang tamtah jong Pathen in asei ahin. Bible mun dang tamtah ipi asei em, mi athi teng le kho ahepoi ti chu. Ahimu hita mun tamtah asei ahin na. Ahivang chulai mun a khat bou seh seh mun a, hitia mi athi teng le vangam kai dan a um pa hi, ipi ti jeh ham. Bible dang toh aseina ho toh kibang nam ti ikhol u ngai hin. Ahile, chulai pa hi ihinkho lai vet teng uva le hin. Amasapen a chu ipi ham ti teng le, hiche hi thulem ahi na. Thulem chu ipi ham ti teng le, thulem chu atahtah lah ding tina ahipon. Thil khat, thulem a kona thil thupi khat, Pathen thu khat hildohna dinga Pathen in apeh tina ahi. Aban teng le, thulem ho hi doctrine kiti, main doctrine ho hi kibase thei lou ahi. Mithi chungchang chu thulem khat a na base thei lou ahin. Mithi chungchang chu thulem a na base lou ding, Pakai Christa thusei, seijo thusei, atahtah kiseina ho a khu base ngai ahi na. Khuti lou a le Bible chu lah khel diu ahi. Ahile chulai a khat ni kaga seibe nom chu ipi ham ti teng le, thulem ahi dan pa chu na. Khatna chu, Abraham angsung ati chu, Abraham bu sung atin. Ahile Abraham angsung a chun, Lazarus atou ve ti chu na. Ahile, hisap tang atahtah lah ding le Abraham angsung chu ichan a lit ngai ding ham na. Om phang chu. Om phang na. Om phang chu ichan a lit ngai ding ham. Abraham angsung chu ichan a lit ngai, ajeh chu vangam a kai diu chu. Sopite, atahtah lah ding a le thei lou ahi na. Ahile anina thulem hina khat, ipi ham ti teng le, meidil a hin, ka um in, ana behseh ti chu, ana behseh in, twikhon khat neipe ding le kilom chu na. Ahia twikhon khat hilouvin, twi vat khat bou ti chu. Ka dang douna ding tia. Vat khat na chu twi, mei chu ma kon chu gache ta henlang hile. saval val di ta chu. Alhun masanga chu teng pat khat chu bei deh tai na. Hithei lou ahi. Abana, thulem ahi dan pa chu ipi ham ti teng le. Laiya hi, vangam um a, na, Pathen um a, koma chu meidil um, Pathen in meidil a um ho chu, ipi sei di ham, sports kive tabang a ve na, keng to ta. Kare, chula pa ko kasei ngai ha, ta. Anuisat ta kilou chu na. Pathen chu mi genthei hahsat na mu teng le kipah a lunglhai dan a ikoi u chu. Hitabang a gilou chu Pathen hilou chu. Achate thoh genthei na, leiset a um ho bon thoh genthei na, athoh teng le adou jou thei le. Vangam ma chu mi khat genthei na athoh a, sopi te na sopi khat, Pathen masanga meidil um hen lang, thoh genthei na mu le chun iti vangam chu nom thei di ham na. Hitabang a Pathen gilou na so, iso gam u chu. Bible thu ilah khel jeh uva hi na. Hilou hi sopi te ho. Ahile, abana khat kit chu ipi ham ti teng le. Ihet diu khat chu, hiche hi, Pathen in, Pakai Christan, parable ahi a, asei nom chu ipi ham ti le khatna chu, aman lona tah chu ibola hitabang thu hi man ham ti teng le hin, khat chu ipi ham ti teng le. Amasanga chu, John bung 11 khu ivet teng le, ministry anei lai tah chu, mi khat hi thi chu, amin ipi ham ti teng le, amin chu Lazarus chu na. Ahile hiche, Lazarus tipa chu thi a kona akaithou hin. Thi a kona akaithou va le hin, koiman atahsanpi lou hin na. Ahile hiche va jong hi, amin pa chu, athipa hi, ivet teng le hin, amin Lazarus kiti chu. Amin kibang a um thei chu ipi ham ti teng le, hilna nom, seidoh nom anei jeh a chu amin Lazarus tah a ga min vo khel khel hin na. Hiche va hi, asei chai a hi, Lazarus athodoh ahi. Hiche chun ipi vetsah ham ti teng le, ahil nom, vetsahna puma, thulem puma ahil nom jeh a chu amin Lazarus ati khel khel ahi na. Aban teng le, hiche lai a hi mi tamtah in, ahile ipi ti dan a, thulem sei a hitabang a, na, thulem khat Pathen in sei a, athulem sei hi, val behseh lou ham na. Mi athi a, atho kit le, athi thi a, athi thi le vangam kai dan a seidoh hi, ipi bola thulem hitabang man hi ti mai thei. Hiche amaho context a sei hin. Amaho context ipi ham ti teng le, hiche khang lai, hiche phat lai jong hi, mi athi teng le, amaho tahsan dan a chu, alhagao hi vangam a kal hi ti ana tahsan chu, Bible in vang ati lou hi le na. Ahivang a, akom nunga thu, akom nunga miho tahsanna pa chu, lhagao mi athi teng le, alhagao chu vangam a kal tia tahsanna nei jeh uva chu, Pakai Christan amaho hetthem dinga chu, amaho context a kitoh a chu, hiche thulem aman hin, atahtah hi naisai lou hi. Oh, ti chu, aban teng le, lai a het diu khat chu ipi ham ti teng le, mihao khat le mivai khat ati khel khel in na. Ibola mihao khat le mivai khat ati ham ti teng le hin, amaho khang lai chu, mihao khat pa chun, mihao ho hi Pathen phattheiboh chang hin, mivai hi Pathen sapset chang hi ti jeng u chu. Hijeh a chu mihao khat le mivai khat alhan kha khel khel hin na. Hichun ipi vetsah ham ti teng le, Pathen hin mihao mivai akhan poi tina ahi. Hijeh a hi, ajeh tamtah um a, hiche thulem hi asei hin, amo asei ahipoi ti chu Bible kicheh tah a imu thei ahin, hiche hi hoitah a Bible dang ho toh ivet khom teng le thulem ahi ti chu kicheh sel jeng ahi e. Bai. Kipa um lheh jing e, hiche Lazarus le mihaopa le Lazarus chungchang thu a Evangelist pu a kona hilchetna hoitah hin jatauvin. Ihet ma vang chu sopite ho. Hiche parable, thulem iti teng ahile, thutah hilou ahin, thulem ahin. Tekahna a, Pakai Jesu Christan asei, amanchah ahin. Thulem ho hin, ako nom, aseidoh nom khat chu, ahil nom khat chu, ahi teng, aum teng ahile, Pakai Jesu Christan ana manchah ahin. Chu khanglai a chu, Juda ten jong thulem aha sei jeh uva chu Pakai Jesu Christan jong thulem a thu ana sei ho lah a khat ahin, eiho kihilna ding doctrine ho base theina ahipoi ti chu eihin hilchen peh tauvin kipa um lheh jeng e. Tulai a Pathen thuhil ho le mi tamtah in ibol khel u chu, hiche thulem ho hi athusim achet achai pa hi ledoh tete ding, kodoh neisah tete ding kiti hi thulem thuhilna hi bol khel ahi. Hitia chu kibol ngeilou ahi. Anoi lang chu, hiche thulem hi anoi lang ivetna hile, Abraham le hiche mihaopa kihouna thusim ho chu ivetna hile, mihaopa chun kasopi ho um nalai e, hiche lai mun a hin hung dau hen, na hagelna mun a hung dau hen atin. Abraham in, leiset a Mose ho le themgao ho um nauve, ati chu na. Mose le themgao ho um nauve ti. Ahinla hiche lai phat lai a chu Mose le themgao ho chu ana thi gam u ahitai. Mose jong um talou ahi na. Hiche ho hi i vettoh chan a le, sei ding, hilchet ding tamtah um nalai in hijongle, tekahna thu a, thulem thu a kisei ahi ti i het thei nau diuva kahin sei ahin. Tunia Evangelist Thangboi toh damun meidil chungchang thu i sei nau hichan chu hung hin tin. Ahile sopite ho, kipa um lheh jinge. Tuchan chan a, achaina chan hin ve ho jousen chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in ajat jah in phattheina boh un lang. Hitobang thugil te ho, Pathen thu aban jom jom a hin sei ding u ahin, hijeh chun subscribe kibol lou lai hon kibol un lang, nabol lou va ahile, avel a ka video ho namu kit lou mai thei ahitan, hijeh chun subscribe hin bol in lang, notification bell hi ki on teitei in. Ipi jeh a chu kahin sei ji ham ti ahile, nu le pa, u le nao themkhat in subscribe kibol lou teng ule video ahol mo jiuvin, hijeh a chu kahin sei ji ahin, subscribe holna ahipon, mi hon hiche thuhil loupi tah tah te ho ajui uva, amu jom jing theina diuva kahin sei ahin, Pathen in damna napeh uvin tin, video kit in akimu kit kasei uvin, nabonchauvin damcheh tauvin.